Assalamualaikum, selamat pagi sahabat Bunda Kasih dimanapun kalian berada. Saat ini saya sedang berada di dapur saya sendiri karena saya sedang kurang enak badan dan tenggorokan saya sakit. Jadi saya akan mencoba membuat minuman yang menyehatkan badan serta bisa melegakan tenggorokan. Ayo ikutin bagaimana caranya saya membuat minuman yang menyehatkan badan. Tonton terus video saya dari awal sampai akhir dan jangan di skip. Selamat mengikuti dan selamat menonton. Oke sahabat Bunda Kasih, jika saya merebus jamu, sebaiknya saya sarankan memakai panci atau kuali yang terbuat dari tanah liat. Seperti ini sahabatku. Dan juga kalau bisa dengan panci yang terbuat dari stainless. Bahan-bahannya antara lain serai yang sudah dikeprek, jahe yang sudah dikeprek, kayu manis, kapulaga, pakai gula merah atau juga bisa memakai gula aren. Jangan lupa ya sahabat Bunda Kasih, semua bahan dicuci dengan air yang bersih. Rebus air sampai mendidih. Setelah itu masukkan bahan satu persatu. Serai aku masukkan terlebih dulu, jahe, kapulaga, rebus airnya sampai mendidih ya sahabat Bunda Kasih. Kayu manis, dan yang terakhir dimasukkan gula merah atau juga bisa dengan gula aren, bisa juga dengan gula batu. Aduk-aduk terus dan tunggu rebusannya kira-kira sampai setengah jam. Oke sahabat Bunda Kasih, minuman saya sudah selesai direbus dan sudah matang. Matikan kompornya dan saring ke dalam gelas. Nah, seperti ini sahabat Bunda Kasih. Nah, minumannya sudah selesai dibuat sahabat Bunda Kasih. Siap untuk dihidangkan dan minum selagi masih hangat. Segar sekali. Oke sahabat Bunda Kasih, selamat mencoba.